الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Вай тахана дуьйцур долу дакъа تفسير التوحيد وشهادة أن لا إله إلا الله. Тавхьид, шахадат бохучун цуьнан маьӀна билгалдаккхар, ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу дешан маьӀна билгалдоккхар, цунах дуьйцур ду вай. وقول الله تعالى, АллахӀ Ӏазза ва Джалла сийлахь долу дош: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. Баккъалла и нах, шаьш Ӏибадат деш берш, доӀанаш деш берш, АллахӀан шаьш герга хиларе сатуьйсуш бу-кх уьш. Васила, цигахь суфисташа ма-баххара тавассул дар дац цигахь дуьйцуш дерг. Цигахь АллахӀан герга боьлхуш бу уьш. Василат бохург ду, التي أمر الله أن تبتغي إليه، وأخبر عن ملائكته وأنبيائه أنهم يبتغونها إليه، هي ما يتقرب به إليه من الواجبات والمستحبات. Иза маликаш, пайхамарш, дика нах шена АллахӀан Ӏазза ва Джалла герга хуьлуш болу хӀума хӀун ду? Иза АллахӀ Дала де аьлла долу ваджибаташ а, фарз долу хӀуманаш а, мустахьаббаташ а, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь долу хӀума ду. Цундела цхьана сахьабичо, цхьана табиӀичо ца аьлла, хӀокхахь василат аьлчи, цигахь тавассул ду, мелхо хӀара а царна дуьхьал ду. Дика Ӏамалш царна АллахӀан герга бахаре сатуьйсуш бу уьш. أيهم أقرب, шаьш гергахь муьлха хир вара те бохуш. ويرجون رحمته, цу АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш бу уьш. ويخافون عذابه, цуьнан Ӏазапах кхоьруш бу уьш. إن عذاب ربك كان محذورا. Баккъалла хьан Делан Ӏазап шех ларвала дезаш ма дара. ТӀаккха Ӏелим наха хӀокху аятчу хьокъехь тайп-тайпана тафсираш дина. ТӀаккха и нах шаьш шайга доӀанаш деш хилла болу аьлла. Цигахь أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة аьлчи, васила аьлчи, и нах шайга доӀанаш деш хилла болу, уьш шаьш бу мелхо а АллахӀан герга хиларе сатуьйсуш, АллахӀан герга хила гӀерташ. ТӀаккха цигахь цхьаболу Ӏелим наха аьлла: كان ناس من الإنس يعبدون قوما من الجن. Нахах цхьана адамаш дара, эцу адамаша жинашна Ӏибадат дора цара. فأسلم الجن. Жино ийман диллира, бусалба дин тӀеийцира жинаш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, элча и аяташ доьшуш хезачу хенахь. وبقي الإنس على كفرهم. Адамаш я керстаналли тӀехь диссира иза. ТӀаккха АллахӀа аят доьссира: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة аьлла. Мелхо уьш, аш шайга доӀанаш деш болу, уьш АллахӀан шаьш герга хиларна тӀехь сатуьйсуш, дика Ӏамалш яр царна АллахӀан герга хиларе сатуьйсуш бу уьш аьлла. Цхьаболчара кху аятехь дерш маликаш ду аьлла, то есть наха, мушрик наха шайна маликаш Ӏибадат деш хилла. Амма маликаш шаьш ма ду АллахӀан герга доьлхуш баха. Цхьаболчара Ӏийса, тӀаккха Марьям, Ӏузайр уьш бу аьлла. То есть аш шайга доӀанаш деш, шайна Ӏибадат деш болу уьш мелхо АллахӀан герга хила гӀерташ ма бу шаьш аьлла, иштта маьӀна даьккхина. ТӀаккха и, иштта муха и маьӀна ша дерш, ша дуьхьал-дуьхьал догӀуш дац. Коьртаниг хӀун ду цигахь, эцу мушрик наха шайга доӀанаш деш хилла болу маликаш хуьлийла иза, я Ӏийса хуьлийла иза, я жинаш хуьлийла иза, уьш мелхо а АллахӀан герга хиларе сатуьйсуш бу уьш. АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш, АллахӀан Ӏазапах кхоьруш бу уьш. Дика Ӏамалш яр царна АллахӀан герга хиларе сатуьйсу цара. Ибн Ӏаббаса аьлла, васила аьлча къурба, то есть АллахӀан герга вуьгуш волу Ӏамал ю иза аьлла. Иштта Къатадас аьлла. Цундела хӀокху аятехь билгал долу вайна Ӏибадат цхьана АллахӀана Ӏазза ва Джалла дан дезаш хилар. ТӀаккха адамашна а, маликашна а, жинашна а царна и Ӏибадат дан дезаш ца хилар. ХӀунда аьлча и адам, и маликаш, и жин, бусулба долу, масалан, иза Ӏийса, Ӏалайхиссалам, муьлхха авлияаш, дика нах, уьш шаьш бу АллахӀана Ӏазза ва Джалла герга баха гӀерташ. Дика йолу Ӏамалш царний. АллахӀан къинхетаме сатуьйсуш бу уьш, АллахӀ Ӏазапах кхоьруш а бу уьш. Цундела вай адамашна герга даха дезаш дац Ӏибадат дарца, вай АллахӀана герга даха дезаш ду Ӏибадат дарца. Иштта хӀокху аятехь билгалдолу вайна, бусулба стаг шина хӀуманна юкъахь хила везаш ву. Делах кхерарна а, цуьнга сатийсарна а. И шина хӀуманна юкъахь хила везаш ву бусулба стаг. Деккъа хьо АллахӀ къинхетамна тӀе болх бина Ӏийчи, масалан, цхьаболу нах санна къинош деш, АллахӀ къинхетам боккха бу бохуш, АллахӀах кхерар дан а доцуш. ТӀаккха стаг галвер ву. ХӀунда аьлча ахьа зина деш, къаркъа молуш, хӀума лачкъош, АллахӀ къинхетам боккха бу бохуш. АллахӀ къинхетам боккха бу шеко яц, амма Ӏазап а чӀогӀа ду цунна. Цундела я цхьаболу нах, масалан, дукха къинош дича, масалан, дукха АллахӀах кхоьруш, шегара тоба а къобал ца дарна кхоьруш, масалан. Тайп-тайпана хуьлу адам. Цундела бусулба стаг муха хила везаш ву? Кхерамний, АллахӀах кхерарний, АллахӀ къинхетамах сатийсарний юкъахь хила везаш ву иза. Олхазар ши тӀам муха бу, и тайпа хила везаш ву иза Ӏибадат дечу хенахь. АллахӀ къинхетаме сатийса а деза цо, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна Ӏазапах кхера а веза иза. ТӀаккха цу аято билгалдоккху вайна. Ӏибадат цхьана АллахӀана Ӏазза ва Джалла дан дезаш хилар. إذا كان دعاء الأولياء والصالحين شركا, дикачу наха, авлияашка, масалан, цаьрга дуӀа дар и ширк хилчи, عرفنا أن التوحيد هو دعاء الله وحده لا شريك له. Ткъа тавхьид хӀун ю? Иза АллахӀ цхьаьнгга дуӀа дар ду-кх, ша цхьаъ волуш волу, шеца декъашхо воцуш волу. فكان في هذه الآية تفسير التوحيد. ХӀокху аятехь ду-кх тавхьидан тафсир дар. وأنها دلت على أن دعوة الله وحده هي التوحيد. ХӀокху аято тӀенисдина вайна, цхьана АллахӀе дехар, цхьана АллахӀе дуӀа дар, иза тавхьид хилар, иза единобожие хилар. ТӀаккха шаьш эцу наха шайга доӀанаш деш, мушрик наха шайга доӀанаш деш бу нах, цара ма ца аьлла цхьаммо, я Ӏийсас аьлла шена Ӏибадат де, я маликашка ца аьлла шайна Ӏибадат де, джинашца аьлла шаьш бусулба дин тӀеэцначул тӀаьхьа шайна Ӏибадат де. Уьш мелхо а АллахӀан герга хиларе сатуьйсуш бу, шайн дика Ӏамалш еш. Иштта боху АллахӀ Дала кхидӀа, тӀаккха кхечу аятехь: وقوله: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. ИбрахӀим аьллачу хенахь шен дега а, шен къоме а: баккъалла а со цӀена ву, مما تعبدون, аша Ӏибадат деш долчу хӀуманах цӀена ву со. إلا الذي فطرني, со хьакхвеллинарг виссалц. Цунах дӀацӀанлуш вац со. Со хьакхвеллинарг виссалц кхин мел долчу хӀуманах аша Ӏибадат деш долу цӀуйш, царах цӀена ву со. فإنه سيهدين, баккъалла а со нийса новкъа хӀоттон верг и ву-кх. ТӀаккха аятехь билгалдолу вайна, тавхьид ИбрахӀимас аьллачу хенахь: со цӀена ву аша Ӏибадат деш долчу хӀуманах. Цундела бусулба стага ла илахӀа аьлчи, цхьа а дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ дерг. Цундела цо керстаналла а, ширка а Ӏаддита дезаш ду. Со цӀена ву аша Ӏибадат деш долчу хӀуманах. براءة من الكفر وأهله хила деза цунна. То есть керстаналлах, цу керстаналлин охӀланах дӀакъастар. إلا الذي فطرني, со кхоьллинарг виссалц. Сан Ӏибадат дар а, сан мел долу хӀума АллахӀан ду, Ӏазза ва Джалла. فإنه سيهدين, и ву-кх со нийса новкъа тӀе нисвийр верг. ТӀаккха ИбрахӀимас аьлла хӀокху аятехь: إلا الذي فطرني аьлла, со кхоьллинарг виссалц аьлла. ИбрахӀимас аьлла АллахӀ аьлла ца волуш, со кхоьллинарг аьлла. Эццехь шиъ пайда бу вайна. Дуьххьара пайда хӀун бу? АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна цхьанна Ӏибадат дар. ХӀунда аьлча вай хьакхвалларгехь АллахӀ цхьаъ ву аьлла къобалдеш ду-кх вай. Вай ду, мушрик наха а ду даже. А мушрик стаге хаьттича, хьо хьакхвеллина аьлча, цо АллахӀ кхоьллина ша эр ду. ТӀаккха цо АллахӀ вай хьакхвеллина хилча, и ву-кх тӀаккха Ӏибадат дан хьакъ дерг аьлла, иштта царна и билгалдоккхуш аьлла ИбрахӀимас. Иштта эцу шолгӀа пайда, эцо иштта алара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам: إشارة إلى بطلان عبادة الأصنام. ЦӀуйшна Ӏибадат дар, иза доьхна хилар, иза нийса ца хилар. لأنها لم تفطركم حتى تعبدوها. ХӀунда аьлча и цӀуйнаша я цхьанно а шайна Ӏибадат деш долчу хӀуманаша хьакхвеллина ма дац вай. Цундела бах ИбрахӀимо: аша Ӏибадат мел деш долчу хӀуманах цӀена ву ша, цӀуйш хуьлийла и, дика нах хуьлийла и, масалан, ша царна Ӏибадат ца до, إلا الذي فطرني, со кхоьллинарг виссалц. Кхоьллинарг аьлчи, вай кхоьллинарг АллахӀ хиларехь цхьа а шек ма вац. ТӀаккха цу цхьана АллахӀна Ӏибадат дан дезаш ду-кх вай. Вай кхоьллинарг АллахӀ хилар вай къобалдеш хилчи, и ша цхьаъ хилар. И Ӏибадат вай цунна дан дезаш хиларгахь а, и цхьаъ хилар къобалдан дезаш ду вай. Эцу хӀуманна тидам бохуьйтуш аьлла ИбрахӀимас. ИбрахӀиман кӀорга тӀаккха кхетам болуш дешнаш хилар ду иза. Дуккха хӀума чулоцуш долу. ТӀаккха хӀокху аято ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долчу дешан маьӀна билгалдоккху вайна. ИбрахӀимас аьллачу хенахь: «إنني براء مما تعبدون», аша Ӏибадат деш долчу хӀуманах цӀена ву со аьлчи, ла илахӀа бохучух тера ду иза. То есть цхьа а Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш. Я отрекаюсь от того, что вы поклоняетесь примерно. И идолаш, и йолу хӀуманашах. «Иллаллахь» алара, ма «илла ллази фатарани» аларца, со кхоьллинарг виссалц. Со дӀацӀанлуш ву аша Ӏибадат мел деш долчу хӀуманах, со кхоьллинарг виссалц. Цунна мелхо Ӏибадат деш ву ас, ду ас, боху ИбрахӀимас. Иза «ла илахӀа иллаллахь» бохуш долу, «илла ллази фатарани» аьлчи, «иллаллахь» бохучун маьӀна ду. ТӀаккха хӀокху аято билгалдоккху вайна «ла илахӀа иллаллахь» бохуш долчун маьӀна. Ӏабдулла бин Хьумайдас аьлла: мушрик наха къобалдеш хилла АллахӀа ша мел долу хӀума хьакхоьллина хилар, «ولكنهم لا يفردونه بالعبادة». Делахь АллахӀ цхьаъ веш ца хилла цара Ӏибадат даргахь. Ӏибадат дечу хенахь АллахӀаца накъостий беш хилла цара. КхидӀа боху АллахӀ Дала: «وقوله», иштта АллахӀан дош ду: «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا». Цара шайн дика нах а, тӀаккха Ӏелим нах а, Ӏибадат деш болу нах шайн делий бина лийцира цара. Иштта Масихь, Марьям кӀант, Ӏийса. Цаьрга омар дина ма дацара, цхьана Далла Ӏибадат де аьлла бай. «لا إله إلا هو», и АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац-кх, «سبحانه عما يشركون», цӀена ву-кх и АллахӀ цара деш долчу ширках, цӀена ву-кх и АллахӀ цара кхуллуш йолчу харцонах. ХӀокху аятехь билгалдолу вайна, АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ воцуш, кхечарна Ӏибадат деш болу нах а цара, и дика нах балахь, уьш шайн делий лийца цара. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀара аят доьшуш хезчу хенахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏади ибн Аби Хьатимас аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, оха царна Ӏибадат ма ца дора», аьлла. Элчано элира: «Шайн эца дика наха а, шайн Ӏибадат деш болу эца цара, эца Ӏелим наха а шайн АллахӀ Дала цхьа хӀума хьарам дича, АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀума цара хьанал дича, царна муьтӀахь ца хуьлура шу? Я АллахӀ Дала хьанал дина долу хӀума цара хьарам дича, царна муьтӀахь ца хуьлура шу?» аьлча, «Хуьлура», аьлла. Элчано аьлла: «فتلك عبادتكم إياه», или «فتلك عبادتهم إياهم», أو كما قال عليه الصلاة والسلام. И ду-кх и Ӏибадат цара царна дина долу. Ӏади муха кхетта Ӏибадат, рукуӀ, сужуд дарехь бай хуьлуш дац аьлча санна. Цундела Элчано билгалдаьккхина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам дина долуш долу хӀума хьанал деччехьа, эца хьанал дина волчу стагана вай муьтӀахь хиларца, иза ширк, Делаца накъост вар ду иза. ТӀаккха тахана АллахӀ дин дуьхьал догӀуш долу законаша, масалан, эца законашна юкъадаьхна, и законаш гӀоле а хета, и законаш дика а хеташ, царна муьтӀахь хуьлуш болу нах а, уьш а, цара шайна и законаш юкъадаьхна болу нах шайн делий бина лийца цара. Ахьлул китабо шайн Ӏелим нах а, шайн Ӏибадат деш болу нах ма лийца цара. Цундела билгалдолу вайна, ла илахӀа иллаллахӀ аьлчи, вай АллахӀана Ӏазза ва Джалла муьтӀахь хила дезаш хилар, тӀаккха АллахӀаца цхьа а декъашхо ван везаш ца хиларра, тӀаккха муьтӀахь хиларгахь. АллахӀана санна Ӏазза ва Джалла. АллахӀ Дала аьлларг, цо хьарам динарг хьарам деш, цо хьанал динарг хьанал деш хила дезаш ду. وقوله تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: «ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا». Нахах бу-кх АллахӀаца декъашхой беш берш. «يحبونهم كحب الله». И шайн АллахӀаца цара бина болу декъашхой АллахӀ ма везара веза царна. Шайн декъашхой, мушрик наха, шайн цӀуй, шайн дика нах АллахӀ санна Ӏазза ва Джалла веза царна. «والذين آمنوا أشد حبا لله». Амма делахь ийман диллина болу нах, Уьш кхин а тӀех чӀогӀа бу АллахӀ везарехь, мушрик нахана шайн цӀуйш езачул а. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. ТӀаккха зуламхошна, зулам дина болчарна, царна Ӏазап гучу хенахь хуур ду-кх, долу болу ницкъ АллахӀана хилар, АллахӀан Ӏазап иза чӀогӀа хилар а. ТӀаккха кху аятехь билгалдолу вайна, махьабба бохуш долу хӀума АллахӀца Ӏазза ва Жалла, АллахӀ везар, иза массо а хӀуманал лакхара хила дезаш ду. АллахӀ санна, кхин адам цунца везарехь цхьабосса дӀанисдичи, иза ширк дар ду, Делаца накъост вар ду иза. Масалан, керста нах, мушрик нах, шаьш Ӏибадат деш болу нах, я шаьш Ӏибадат деш йолу цӀуйш, тӀаккха идолш, тӀаккха шаьш Ӏибадат деш хила долу хӀуманаш, уьш АллахӀца цхьатерра дӀанисъеш хила цара. АллахӀ ма-веззара дезаш хила царна и хӀуманаш а. Цундела царна Ӏибадат деш а хила цара. ТӀаккха иза АллахӀ Ӏазза ва Жалла, цунца, АллахӀца ширк дар ду иза. وفي الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: من قال لا إله إلا الله وكفر بما يعبد من دون الله، لا إله إلا الله аьлла волуш волу стаг, АллахӀ воцуш шена Ӏибадат мел деш долчу хӀуманца керстанал дина волу стаг, то есть цунна Ӏибадат ца деш, цунах генаваьлла волу стаг, حرم ماله ودمه، цунна цӀий а, цунна даьхний, цунна цӀий а хьарам ду. وحسابه على الله عز وجل. Ткъа цунна хьесап дар иза АллахӀана тӀехь ду. ТӀаккха хьадисо билгалдаьккхина-кх вайна, ла илахӀа иллаллахӀ бохучо лууш дерг хӀун ду, тавхьид лууш дерг хӀун ю, тавхьидах лууш дерг хӀун ду, чӀогӀа билгалдаьккхина-кх хӀокху хьадисехь. Иза АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а вац аьлла, стага шахӀадат далар, وكفر بما يعبد من دون الله, АллахӀ воцуш шена Ӏибадат мел деш долчу хӀуманца цо керстанал дар. Керстанал дар бохург хӀун ду, оцу хӀуманна Ӏибадат ца дар. Масалан, керста нах санна жӀарашна Ӏибадат ца дар. ТӀаккха оцу жӀарашах генавалар, цу жӀарашна Ӏибадат деш болчу охӀланах генавалар, я маликашна Ӏибадат ца до цо. ТӀаккха маликашца ийман дуьллу цо, амма цу маликашна Ӏибадат ца до цо, дикачу нахана Ӏибадат ца до цо. ДӀакъаьстина иза Ӏибадат дарх АллахӀ воцчунна Ӏазза ва Жалла. Цунна Ӏибадат шадерг АллахӀана ду. Я тӀагӀуташна Ӏибадат ца до цо. АллахӀ воцчунна Ӏибадат мел деш долчу хӀуманах дӀакъаьстина ву иза. Цхьана АллахӀана Ӏазза ва Жалла цунна Ӏибадат деш ву иза. Кхечарна цхьанна Ӏибадат деш вац иза. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла الكفر بالطاغوت муха хир ду, или البراءة من الكفر, керстаналлах стаг дӀацӀанвалар. ТӀаккха и муха хир ду, отречение от неверия, оьрсийн маттахь аьлча, بالقلب واللسان والجوارح боху Ӏали Худайрас, АллахӀ маша воккхийла иза. Дагца а хуьлу иза, маттаца а хуьлу иза, дегӀан меженашца а хуьлу иза. Керстаналлах хьо дӀакъастар. أما براءة القلب من الكفر وأهل الكفر فهو كراهية الكفر وأهله. Амма дагца хьо керстаналлах дӀакъастар иза муха ду, керстаналлах, цу керстаналлин охӀланах дӀакъастар. Иза и керстаналла ца дезар а, иза керстаналлин охӀла ца безар а. وبغضهم, цаьрга цабезам хила беза, وتمني زوالهم, уьш дӀабовлар деза деза хьуна, واعتقاد بطلان الكفر وتركه، وهذا هو كفر القلب. ТӀаккха وحكمه فرض لازم. Иштта, масалан, цара деш долу керстаналла иза нийса ца хилар, иза доьхна хилар хьайн даг чохь къобалдеш хила везаш ву хьо, иштта хьайн иза и керстаналла дар дитина хила везаш ву хьо. Иза даг чохь йолу Ӏамал ю иза, и даг чохь и Ӏамал хилар, иштта и вай хьахийнарг хилар фард ду иза хӀоранна а. Цхьанна хьолехь цунна тӀера долуш доцуш долу. براءة اللسان, маттаца адам цу керстаналлах дӀакъаста везаш ву. Маттаца дӀакъастар муха хуьлуш ду иза? هو تصريح باللسان على أن عبادة غير الله باطلة. АллахӀ воцчун кхечун Ӏибадат дар, иза Ӏибадат доьхна хилар билгалдаккхарца. والتصريح ببغض الكفار وبطلان عبادتهم. Билггал стага алар, хьулдеш доцуш, керста нах шена ца безар. ТӀаккха цара деш долу шайн цӀуйшан я дикачу нахана, АллахӀ воцчун мел деш долу цара Ӏибадат доьхна хилар билгалдаккхар. فيقول ذلك بلسان, шен маттаца олу иза, и алар ваджиб ду. Делахь цу стагана тӀера долий иза цкъа а, постоянно ала дезаш дуй цо шен ницкъ ца кхочучу хенахь, ницкъ ца кхочург АллахӀа тӀедиллина дац, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها, АллахӀ Дала цхьанна дегӀана тӀедиллина ма дац цунна ницкъ ца кхочург. Амма цунна ницкъ кхочушехь, и валахьа, ТӀаккха цаьрга цабезам хилар шен маттехула а, цара деш долу Ӏибадат иза нийса ца хилар а билгалдаккха деза цо. ХӀунда аьлча ИбрахӀима аьлла дела: «وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا». Вай, тхойна а, шуна а юккъехь мостагӀалла а, цабезам даима а бу шуна, даима а хир бу шуна аьлла. Иштта дегӀан межа жийнаш царна керстаналлах дӀакъастар хӀун ду? ТӀаккха цунах, оцу керстаналлах отречение хӀун ю? Иза и керстаналла дӀадаккха хьажар шен дегӀаца, шен куьйгаца. Иза муха хир ду? Царна дуьхьал къахьегарца, царна дуьхьал тӀом барца. ТӀаккха иза стеган ницкъ кхачарца доьзна хӀума ду иза, шен ницкъ кхочуш дерг дӀадоккху цо, шен ницкъ ца кхочуш долу маттаца хийца хьожу иза, иза а шега далуш дацахь, шен дагца оцу керстаналлах а, массо а хӀуманах дӀакъаьста иза. ТӀаккха массо а харц долчу керстаналлах а, ширкашах а дӀакъаьста иза. ТӀаккха эстехь тахана кхачам бийр бу вай ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу дешан маьӀна и дара. ТӀаккха аяташца а, хьадисашца а элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина-кх ла илаха иллаллахӀ бохуш долу, аяташца АллахӀ Дала билгалдаьккхина иза, иштта элчано, Ӏалайхиссалам, хьадисашкахь билгалдаьккхина ла илаха иллаллахӀ бохуш долчун маьӀна. والحمد لله رب العالمين.